Cześć synki, cześć dziążki. Przepraszam, że się spotykamy w takich warunkach niestandardowych, niepościelone bety, ale dopiero wróciłem od lekarza i wcześniej musiałem wyjść, a tam długo siedziałem, także nie zdążyłem zrobić betów. Słuchajcie, jak głosi tytuł, pogadamy sobie o zdrowiu. Wyjątkowo tak o zdrowiu w momencie, kiedy mi go brak. To znaczy, słuchajcie, morał tego vloga już wam go powiem na początku, żebyście nie musieli go całego oglądać, jak ktoś patrzy na mnie i mu się na wymioty zbiera. Także dbajcie o siebie, uważajcie na siebie, bo to, że człowiek jest młody i silny, to nie jest gwarant tego, że tak będzie zawsze. Także słuchajcie, to make a long story short. Jakieś 2 lata temu zaczęły mi się takie bóle w plecach, w dole pleców, tutaj w tyłku. Tak, tyłek plecy, na przemian, z prawej strony, z lewej, takie promieniujące do nogi. Takie jakbym, no nie wiem, się wywalił gdzieś, obił, coś takiego, nie? No i pewnego razu wstałem z łóżka, no i idąc siku musiałem się trzymać ścian, bo mnie tak bolało. Parę razy miałem tak, jak na uczelnię jechałem, że po prostu myślałem, że nie dojdę na autobus. Tak mnie bolała tutaj z tyłu pleców i do całej nogi, no po prostu kuśtykałem jak kaleka, jak chromy, nie? Jakiś... No i co? No ale poszedłem do lekarza, pani powiedziała, no to z siedzącego trybu życia. No zgadza się, no bo tak, jak jeździłem na uczelnię, to godzina w autobusie tak, wyszelątany, potem 12 godzin tam siedząc, w domu siedzę, leżę, jadę pociągiem, siedzę, przed komputerem siedzę, cały czas siedzę generalnie, no na ruch wtedy nie miałem czasu za bardzo. No i wtedy od pani doktor dostałem dobre słowo i książeczkę Jak zmienić swój tryb życia na bardziej aktywny. No troszkę pierdoliłem wtedy, że nawet mi nie dała głupich leków przeciwbólowych, no o zaszczykach marzyłem, ale nie dostałem. No i co, robiłem te ćwiczenia, robiłem, no bolało mnie, ale tak do przeżycia, nie? No i potem jakoś przestałem robić te ćwiczenia, no i co, wróciłem z PGA, w sumie wszystko, czułem się dobrze, potem trochę mnie pobolewało i przedwczoraj, po live'ie, w nocy, nie umiałem wstać z krzesła. Tutaj nie umiałem przejść tego dystansu krzesło-łóżko, który ma metr. Żeby zajść do łazienki, to szedłem chyba z 10 minut, a mam 3 metry do łazienki. Tak po ścianach, płacząc prawie. Do łóżka się kładłem też z 10 minut i spałem tak, jak kłoda, bo mnie tak to bolało. Dosłownie tak mnie to bolało. Nie mogłem chodzić w ogóle, nie mogłem ustać na prawej nodze. Wczoraj już mnie zaczęła też boleć lewa. W ogóle wczoraj jeszcze dostałem gorączki wieczorem z tego wszystkiego. Chyba jakiegoś stanu zapalnego tam dostałem. No i mówię sobie, ja to pierdolę. Tak się nie da żyć. No i poszedłem zaś do lekarza, z którego właśnie teraz wróciłem. No i mówię tam pani doktor, że byłem. Co mi wtedy, że dostałem wtedy błogosławieństwo, a nie żaden lek. No i mówię jej pani, że mnie boli, że ja tu ledwo przyszedłem. Mówię, gorączki aż dostałem. A pani doktor pyta się mnie, a czy pan ma katar? Ja tak myślę, co ty kurwa? No i mówię, no nie. Albo czy pan kaszle? No nie. A może pan ma jakąś grypę albo anginę? Ja mówię, no nie, nic mi nie jest, tylko mnie boli bardzo i nie mogę chodzić, nie? A pani do mnie, to skąd ta gorączka? Ja sobie myślę, kurwa, po co ja tu przyszedłem? Przecież ja się mogę sam diagnozować, skoro to pani mnie pyta, skąd mi się biorą takie objawy. Ja mówię, nie wiem, może jakiś stan zapalny dostałem? No i pani mi się kazała rozebrać, oklupała mnie w plecy, boli. No nigdzie mnie nie bolało tam, gdzie mnie klepała. Proszę się pochylić, boli? Ja mówię, no tak, nie boli. Boli mnie, jak się wyginam do przodu, albo jak na tej nodze staję, mówię, wtedy mnie boli, nie? Proszę usiąść, proszę otworzyć buzię i oddychać. No i ona mi sprawdzała gardło, czy ja chory nie jestem i stąd ta gorączka. Ona mówi, dobra, to nie są korzonki, to jest od kręgosłupa. Coś, że niby pan ma proste, ale źle pan siedzi i to z tego boli. Ja mówię, se myślę, zapisz, daj mi jakieś zastrzyki, bo ja nie wrócę do domu. No i dała mi jakieś tabletki. Jak się do tygodnia nie poprawi, to mam wrócić. Także zaraz sobie wezmę tabletkę. Mam nadzieję, że te tabletki pomogą, tam nie wiem jak to się nazywa, mam brać 2 razy dziennie po pół. I słuchajcie, w sumie z mojej opowieści ciężko wyciągnąć morał, bo tak jakby no ciężko byłoby mi tej choroby, tego czegoś co mi się stało uniknąć, nie? No bo
No, nie udałoby mi się uniknąć siedzenia na studiach, no jak się robi na YouTubie teraz i 10 godzin live'ów, no to nie uniknie się siedzenia. Jedyne co zrobiłem źle, no to że za mało ruchu, bo mogłem chociaż robić regularnie te ćwiczenia, które mi zapisała, które szczerze mówiąc wątpię, żeby pomogły, no ale teraz jak dojdę do takiego stanu, że już będę mógł chodzić normalnie, no to na pewno będę sobie robił tam pół godziny rano, pół godziny wieczorem. No i teraz taki ogólne meritum i wniosek, co wam mogę przekazać. Dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie, bo wydawałoby się, że jak człowiek ma 15, 16, 17, nie wiem, 20, 25 lat, to jest w takim wieku, że nic go nie bierze. Nawet tak niektórzy ludzie mówią, a tyś jest młody, to nic ci nie będzie. Będziesz stary, to zobaczysz. No. A powiem wam, że choroba nie wybiera. Choroby i schorzenia nie patrzą na to, czy ktoś ma lat 15 czy 20, bo noworodki też umierają. Także no, pilnujcie się, uważajcie na siebie, jakoś tak nie prowokujcie takich sytuacji, żeby doznać jakichś schorzeń, bo można dostać bardzo szybko takich schorzeń, że no generalnie wam się odechce wszystkiego. Także rada jest taka, dbajcie o siebie. Jak jesteście jacyś chorzy, to doleczajcie się do końca, koniecznie, bo ja tak często robiłem za gnoja, że na przykład jeszcze przed operacją przegrody nosowej ja dostawałem często jakichś zapaleń ucha, długo mi się strasznie leczyły choroby, takie anginy i tak dalej, no bo nie możesz dychać przez nos, nie? Także jak macie jakieś przeziębienia czy grypy, to doleczajcie to do końca, a nie tak, że zostaniesz dzień w domu, nie pójdziesz do roboty, weźmiesz serewiry, wdupisz opakowanie apapu, popijesz to ferweksem, no i się czujesz dobrze i zaś polecisz i z gołym łebem na plac po zimnym i niedoleczone choroby prowadzą do różnych schorzeń, między innymi zapaleń płuc, nerwobuli i innych powikłań. Także nawet te głupie przeziębienia doleczajcie sobie solidnie do końca. Jak coś wam jest, to zostańcie w domu, bierzcie leki, leżcie, jedzcie i kurwa kurujcie się. No, ale powiem wam, że nie ma tak źle, bo jak szedłem do lekarza, to myślałem, że się obalę. Jeszcze taki w gorączce, teraz już nie jest źle, zjem sobie, wezmę tabletkę i będę i trzeba jakoś żyć, nie? No, to cóż mogę powiedzieć, trzymajcie się, bądźcie zdrowi i łapka do góry, jak kiedyś chorowaliście. Aha, ha, ha, ha. Nie no, żartuję. Ale można dać łapkę do góry, jak ktoś chce. I suba. No, i donate'a na Hitboxie. Koszulkę kupić, na G2A wejść, komentarz napisać. Na Facebooku portal lajknąć. Na Twitterze zalajkować. Na Google Plus polubić.